Syalom ras mejuah-juah kekelengen ni Tuhan. Seh ka me paksana i bas wari si sendah, kita ngorati kerna Kata Dibata si jadi bahan sermonta i bas kebaktin pekan doa wari si peempatken. E maka, ope denga siorati kerna Kata Dibata, mari dage ras kita ertoto, ertoto kita. Kataken kami bujur man baNdu Tuhan, sapak senda geluh kami pasu-pasuNdu, kentisik nari iorati kami me kerna KataNdu, Kesah Si Badia si ngkuasai kami, gelah KataNdu kari si dengkehken kami, ngasup kami nangkaisa, tentuna banci ka pe isehken kami man perpulungenNdu. Reh kami ertoto ku Kam arah AnakNdu Yesus Tuhan kami. Amin. Kata Dibata si jadi renungenta, Masmur 55 ayat 17 seh 20. Bagenda nina Kata Dibata, kuogeken man banta kerina. Tapi erlebuh aku man Tuhan Dibata, jenari isampatiNa nge aku. Suari ras berngi aku erlebuh dingen tangis, janah ibegiken Tuhan nge sorangku. IbabaNa aku mulih alu mejuah-juah i bas perang ngelawan musuh si nterem. Dibata kap si merentah nai-nai nari. IbegikenNa nge aku dingen italukenNa me impangku, sebab la ia nggit robah dingen la ia mbiar man Dibata. Sehna i jenda, janah temata e me erlebuh suari ras berngi man Tuhan. Kekelengen Tuhan, i bas kegeluhen enda labo banci lang melala perbeben si man hadapen, erbahanca lit kebiaren bage pe lit kearun ate i bas kita. Jenari megati kita la ngasup pe mulahi bana i bas perbebenta e, e maka Dibata me ibereken Dibata diriNa jadi inganta nehken pertoton tujun Dibata, gelah arah pertotonta banci kita pulah arah kegeluten ukur, kepiceten, bage pe arah kebiaren nari. Aminna pe bage, megati denga ka nge kita kurang tutus ertoto, ras megati langa silitken waktuta pe ertoto erlebuh man Tuhan. E maka arah renungenta wari si sendah, ipersingeti me kita, gelah i bas kerina dampar geluhta tetap kita erlebuh suari ras berngi man Tuhan arah pertotonta. Kekelengen ni Tuhan, Masmur 55 enda e me ende-enden ras pertoton Daud. Janah Masmur 55 enda itulisken Daud waktu pemberontaken ras persekongkolen anakna Absalom ras penasehatna Ahitopel guna ngelawan Daud. Tentuna sada temanna, sada anakna bersekongkol ia guna menjatuhken bahkan mencelakaken Daud. I je me seh kal beratna akap Daud. Jenari perbeben si mberat e ibahan Daud arah ertoto guna mengatasisa. E maka, waktu Daud ertoto, katakenna bahwa toto e, e me tambar pusuh latih ras tambar pusuh waktu susah. Maka i bas pertoton Daud katakenna, "Begiken pertotonku, ola tundalken pemindonku, Tuhan," nina. Tangis Daud i bas pertotonna erkiteken sanga ertoto ia, i je me sedak akapna susah, nggirgir, mbiar dingen ngeri kal akapna. Nce si jadi kinilatihen ras kesusahen Daud, e me, si pemena, temanna ndube enggo jadi musuhna, e me anakna Absalom ras kepercayanna Ahitopel. Si peduaken, Lit ancamen arah pihak Absalom si mpebiar-biari ras mpengaruhi rakyat ngelawan ras mpelawes Daud. Si peteluken, tambah ka pe kebiaren Daud erkiteken gejapkenna kerna dosa si bahanna nandangi Uria perbulangen Betseba. Sebabna erkiteken dosaku nge, uga pe aku pasti nge ihukum Tuhan, ate Daud. Jadi, adina sinen arah peristiwa-peristiwa si enggo ilakoken Daud, dah kam Daud enda sekalak pemberani nge. Sebabna waktu ngelawan Goliat pe labo ia mbiar, menang nge Daud waktu ngelawan Goliat, i bas peperangen pe labo pernah ia talu. Tapi dekam, sehebat-hebat Daud, ternyata dia memiliki kelemahan. Lit nge kebiarenna. Ai kap maka nina i bas Jeremia 9 ayat 23 seh 24, bage pe 1 Korinti 1 ayat 31, maka ula megah siakap erkiteken kepentarenta, ula agahken gegeh, tapi megahlah siakap erkiteken siagahken Dibata. Maksudna, sehebat-hebat kai pe kita, sekuat-kuat kai pe kita, ternyata kita juga masih memiliki ketakutan. Em tandana bahwa kita memiliki keterbatasan i bas kegeluhenta. Kekelengen Tuhan, i bas si mesangat enda, sura-sura Daud situhuna kiam ku ingan si tenang. Maka nina, "Kune lit kabengku," nina, "kabang atena, ku gurun pasir ingan si melungun." E nuriken sakit kal pusuhna, sebabna temanna meriah, kandu-kanduna si enggo salih jadi imbangna. Ras arih-arih ia bersekongkol ras anakna guna ngelawan Daud. Mberat tuhu iakap Daud. Maka nina i bas ayat 13, "Adi kin musuh nge si nokohi aku, tahan nge aku." Me bage nina Daud. "Tapi adina imbang nge si megombang man bangku, banci denga kang aku cebuni. Tapi adina teman, teman si nokoh, ai lanai eteh Daud cibalna ras lanai kerina pusuhna." Erkiteken la teralokenna, maka sempat pemindon i bas bayangenna, gelah mate rempet min musuh-musuhku e, nina Daud. Tentuna enda menggambarkan tentang sakit hati bage pe kebiarenna. Nce kai si ilakoken Daud i bas ngalaken ras mentasi perbebenna e, maka si ilakoken Daud tetap tutus ertoto. Maka iban Daud ertoto e ibahanna jadi kewajiben. Encena tutus ia ertoto arah pusuh si dem alu kiniteken. Suari berngi Daud ertoto, adina i bas bahasa Indonesia ikataken, maka malam, pagi, dan tengah hari. Pertoton Daud enda sue kang ras pertoton si nilakoken Daniel, banci kari sinen i bas Daniel 6 ayat 10. Nce waktu Daud ertoto, erlebuh ia alu tangis. Adi sinen kari bas KJV, maka kitab KJV ya, katakenna, "Aku akan berdoa dan berseru dengan suara nyaring." Maksudna, kinitekenna paguh tek ia maka Tuhan mereken keterkelinen man kalak si ngelesken geluhna man baNa. Kata erlebuh ayat 18 i bas erti harfiahna, merenung ras ngerana man Tuhan arah pusuh. Kekelengen Tuhan, Daud secara terus-menerus ertoto, janah tek ia i bas waktu si payo, maka ibereken Tuhan me pasu-pasu bage pe kejuah-juahen man bana. Jadi, man Daud, jawapen ertoto labo kenca ertoto ia. Bukan setelah berdoa jawapen. Tapi bagi Daud, i bas ertoto e saja, i je pe Tuhan enggo menjawab pertotonna alu mereken penampat. E me sebabna i bas ayat 23 ikatakenna, "Endesken aru atendu man Tuhan, gelah kam ipegegehiNa." Gitu. Jenari, Sebab la pernah ipediat Tuhan kalak bujur italuken Ia. Adi mesingen ayat 19, kenca Daud ertoto, lanai latih dingen susah iakapna, em hebatna toto enda. Tambah si e, ingetna pengalamenna paksa ibaba Tuhan ia mulih arah peperangen nari, maka mejuah-juah kal Daud iban Tuhan. Jadi, ma e erbanca ipuji Daud Tuhan. Nina, "Dibata kap si merentah nene nari, ras tek ia," Daud maksudna. Maka ibegiken Tuhan totona, ras imbang-imbangna pe taluken Tuhan. Sebabna imbang-imbang Daud la mbiar ia man Tuhan, e maka pasti nge ihukum Dibata. Jenari adi nesingen ka kari invokasiota 1 Tesalonika 5 ayat 17, maka Rasul Paulus mpersingeti perpulungen Tesalonika gelah tetap ertoto man Tuhan, janah ertoto ula hanya sebatas rutinitas saja. Sebab ertoto e me napas kehidupen kalak si tek. Ertoto ertina ngerana nuriken isi pusuh kerna perbeben nggeluh, bage pe kerna pasu-pasu tep-tep wari man Tuhan. Arah ertoto, situhuna sibangun kap relasi ras Tuhan. Arah e me sieteh sura-sura Tuhan i bas kerina dampar geluhta. Ertoto e me tanda erkiniteken, patuh ras ndalanken si ngena ate Dibata. E i bas invokasiota. E maka kai kira-kira pengkenaina? Pengkenaina, ertoto e me sada rutinitas si harus ilakoken kita, ya, katawari paksa pe. Ertoto e tambar pusuh paksa latih ras susah. Kepentaren ras gegeh labo teragahken ndalani geluh enda, e maka Dibatalah tetap siagahken bas geluhta. Sipeduaken, banci saja kita kecewa man temanta manusia, ras banci saja reh si la bagi ukurta, si erban sedak pusuhta, susah, nggirgir, mbiar, dingen ngeri siakap. Aminna bage pe sialami kita, ula kita putus asa ras lanai lit pengarapen nggeluh. Tapi bas ngalahken ras mentasi perbebenta e tetap tutus ertoto arah pusuh si dem alu kiniteken. Peteluken, bahanlah waktuta pagi-pagi, suari ras berngi ertoto, sekaligus ka kita ngerenungken kerna kelepakenta man Tuhan, e maka je pe sekaligus ka nge sievaluasi kerna salah dosanta, ya. Jenari endesken geluhta man Tuhan, jenari gejapkenlah keleng ate Tuhan bas geluhta. Bas peempatken, secara terus-meneruslah kita ertoto, aminna pe la minter ijawab Tuhan pertotonta bagi sura-surata, tapi situhuna sanga kita ertoto e pe enggom ijawab Tuhan pertotonta alu mereken penampatna man banta. Sura-surata e pasti bas waktu si payo ibereken Tuhan man banta, e me pasu-pasu ras kejuah-juahen. Pelimaken, situhuna melala nge pengalamenta kerna pasu-pasu Tuhan i bas geluhta. Ingetlah, maka Tuhan la pernah nadingken kalak si erkiniteken man baNa. Jadiken ertoto e napas kehidupenta, ras mpeteguhi persadanta ras Tuhan. Ertoto ula hanya sebatas rutinitas saja, tapi sibahanlah ertoto e tanda kita tek man Tuhan ras mbangun hubungan relasi ras Tuhan. Alu bage kap maka sieteh sura-sura Tuhan i bas geluhta, jenari malem ateta. Bagenda maka kami banci sehken kami bahan sermonta bas pekan doa wari peempatken, mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo aloken kami kataNdu, pasu-pasuNdu dage kataNdu man kami kerina, Kesah Si Badia si ngajari kami, gelah banci kami ngangkai, bage pe ipakeken kami, kenca ibegiken kami kataNdu enda. Enda me dage pertoton kami, Bapa, reh kami ertoto, arah AnakNdu Yesus Tuhan kami. Amin.